Oke, kita kembali pemirsa di siaran kita part 2 hari ini. Kita sudah sampai di acara Minda beto, bain na pengudia sa bali bibirulong at Tutongkod pangkasama. atau Bain na pengudia sa bali rombongan ini bibirulong umpatu masih pangkasama. jalan-jalan ini pemirsa. Kita menunggu rombongan kloter kedua. Jadi rombongan kloter pertama sudah keluar dari ruangan tamu dan selanjutnya akan masuk rombongan kloter kedua. Ya, seperti itu pemirsa. Tadi diawali dengan rombongan Pengalaman kita lang sa manesa, pengalaman ito. Minda beto, bain na bibirulong umpatu betul-betul sudah padat sekali di lokasi ini. Betul-betul sudah padat sekali ini, wah. Lautan manusia. Oke. Ini temunya Lola ini, ya. Di lantangnya Lola. Minda beto, bain na payong sa bali bibirulong umpatu petoran. Kita di lantangnya Lola. Dari segala penjuru hadir di lokasi ini, guys. Ya. Oh. Ini hari pertama penerimaan tamu sudah padat sekali. Tidak bisa dibayangkan bagaimana nanti rombongan kloter kedua ini. Mungkin sudah tidak muat lagi di ruangan tamu nanti nih, guys. Oke, salam untuk keluarga Pak Sande. Ya, oke. Salam bosku, wah, mantap. Mantap. Masih penyebutan nama-nama babi ini pemirsa. Jadi pirang ibang itu babi nih, untuk ada. Minda beto, bain na tayo na sa akin dito. Petoran. Bain na sa akin dito umpatu petoran. Minda beto, bain na pagpaliwan dito umpatu pangkasama. Bain na Keluarga Pak saya yang lantangnya Lola. Oh iya, kita di lantangnya Lola ini. Wow. Di lantangnya Lola, guys. Bisa, wah. Kita nantikan lagi lautan manusia yang akan terjadi lagi di halaman ini. Nalako Salam dari Morowali, wah, Morowali. Terima kasih, thank you. Sudah hadir lagi dari Morowali. Adakah helm kuning atau helm biru atau helm bawah? Lola, selamat pagi. Selamat siang. Kita jalan-jalan lagi. Bapak Gege. Kita sepil Selamat datang lagi. Bapak Bupati Toraja Utara. Wah, sudah datang Pak Bupati ini pemirsa di Toraja Utara. Bersama Pak Sekda, Pak Suranda Mama dirangi dulu, dakwah apa ini di sepil Asis tahun nah. Jaka, DPRD dan seluruh staf Janda pirang namanya. Wah, di bukan lebih janda pirang Dirain keluarga dakwah di bahasa narangi. siang hari ini. Singgung biasa tak yang Ya. bosku. Ya, yang pirang itu belum tentu janda. Ada. Apa namanya? Itu cuma biasa. Gaya pemirsa. Pasti. Oke. Nanti Pak. Ya, Bapak Gege. Bila ini Sepertinya sudah pembacaan rombongan kloter kedua ini yang akan masuk ini pemirsa. Kita dengar saja dari Pak Sekda, staf ahli, asisten, dari rombongan Pemda ini. Kayaknya rombongan Pemda ini yang mau masuk. para kepala dinas, camat, dan seluruh staf dari pemerintah Kabupaten Toraja Utara yang hadir pada siang hari ini. Dan tabe lako tolong nabe tolong indo, tubuh tujuh pira-pira Pak Banalemba. Bendan kami Jadi dampaknya memagung ini. dan tangga atas Solanasan
Dari tadi dicari Bu Epi, sapa-sapa dulu pemirsa biar puas. Atau taruh bang ini muka ini kamera lah. Dan asal kok. Pil rombongan dulu host. Oke. Masih sementara pengaturan untuk rombongan kloter kedua pemirsa. Jadi kita spill nanti ke sana. Kita dengar saja ini penyebutannya nanti. Ada rombongan kloter kedua. Keluarga dari Balusu juga sebagian ini guys. Iya, dari Balusu juga ini. Iya. Dari Sadan Kawasik. Bosku hadir sama Pak, kepala-kepala Pak. Mantap. Oke, Pak. Keluarga dari Balusu. Banyak sepo gede. Sepo nak siap. Siap. Weh, sapa-sapa dulu. Sepo komen dulu. Oh, Berteman langsung kan. iya. Sapa-sapa pindah. Iya. Halo, sapa-sapa dulu pemirsa. Sebelum kita tinggalkan lontangnya Mayang Agung. Ini papa. Kembar. Oh, Pak Kembar. Oke. Halo Evi cantik. Weh, cantik. Terima kasih yang bilang aku cantik. Oke. Oke, kita tinggalkan lantangnya Evi guys. Kita lanjut ke lantang yang lain. Ibasay, maka makasih bakal ini salah apa? Bilang na pintu kamasulo taluan. Jadi datang lagi soal nasang. Ipamalay ladi kuara kajona rarabuku, ladi kuara kajona kamamaliran. Ya, jadi itu Tangis ada sembolan satu tradisi Milanto. Pamale titik kedadian pemirsa. Jadi kita simak saja. Naya tutangkya surlina lima perangi tu torrent den litama den nomor onede nomor sang 22 nomor 12 umpatu pongsaman tedong nga pongarti lalu lugako bali sarwan inde kogwa. Nomor 26 umpat Betuaran Dedong Nane Raya Lulangan Tabak Yako Bali Serong Apa Serong Doto Nomor 18 Dedong Nan Garis pariwisata dari Papua Batu Pong Pita lalu Tama Garuga Talu Sarwan Lantau Talu Sarwan Yatu Sang Sese Tangan atau Yatu Seperampat Lutonda Yatu Seperampat Polotondo. Nah, yaitu nomor urut 33. Nomor urut 33. Kama Maliran Tobalu Sola Anak Ampo Rokko Lempo Pira-pira Sawanjongka. Nomor urut 33 Umpatu Betuaran Tedongna ne taruh ne dat ne taruh lalu rokok lempo pira-pira saranjong. Nomor urut 47 Umpatu Betuaran Tedong Napa Sekjam lalu rokok dusun Beruru pira-pira duka saranjong to. Naya tu Sang Sese Jom Beruru 1 Spill lantangnya Lola sudah tadi bosku. Pira saranjong to na bagi-bagi. Kita baru dari lantangnya Lola tadi. Ya, nanti diputar ulang saja. Nomor urut 51 Umpatu Pongsaman Tedong na Esanda Jome Sampiak Padang lalu rokok
Dusun Sampiak Padang, Dusun Derunung Tulina, Dusun Sampiak Padang, Dusun Lempong. Nomor urut 51. Nayatu Sang Sese, Rokone Ebibi Utama. Sang Sese Le Ibi. Yaitu Sang Sese, Pira Saronto, Yamana bagi-bagi kami. Terakhir, nomor urut 41. Nomor urut 41, Kumpati Petuaran, Tedona almarhum Deeli. Lalu Rokko Tongkona Remen Sang Sese, Matabomi Sang Sese. Berapa lantang semua? Wah, Dari Lako tidak bisa dihitung ini bosku. Mungkin ada 750. tu bila-bila meminta kadang kami tidak mengerti ngomong anak apa nama atau merapat menyalahkan sampai Ujung, lantang paling ujung ini di bagian barat ini. Kita spill ke rantai atau tempatnya batu. Wah. Jadi inilah simbuang batu dari almarhum Pong Sobon, simbuang tertinggi atau terpanjang di rantai ini guys. Itu yang dipasangi kain rarang. Batu simbuang yang paling tinggi di rantai ini guys. Luar biasa. Halaman dulu iya, lama-lama kita ke halaman teh karena kita sudah spill semua lantang di bagian sebelah barat ini. Kita menuju ke sebelah timur atau halaman guys, karena sesaat juga akan masuk lagi rombongan kloter kedua ini pemirsa. Jangan tinggalkan channel kita, jangan bosan kasih kita di Pasititi Kandung Karonarang. Bagaimana orang kami siman loko tak 2 bulan apa di Toraja Utara apa mandakna pada di Paulut na repong bulan simbuangnya keren ya, simbuang batu keren sekali. Baga-baga neraka mintu roke mulana kita menuju sama ke ini apa di Toraja Utara. Halaman lagi nih guys. Bagaimana tonton besiman lagu kita nggak mirip mereka tabe lagu kita masukan asang. Tapi kita sedang dari ini balik kota mana kita kedua yang akan masuk ini. Iya. Tumben. Langkah di dan gayang sangarara atau di batu sukudulan tuh di pagantian Magaraekta. Jadi penyebutan rombongan ini pemirsa disimak baik-baik. Tabatanan lampak tali kaduan kembali dan maya-maya suling Pak Pira kita. Kita tidak bisa isi lagi dari suara host itu karena penyebutan rombongan ini pemirsa. Kita simak baik-baik biar keluarga juga bisa mendengar rombongan mereka. Dan tiang bantu ata dan ali pangpalayanta. Tanda tersigit aku mulai tiba sebulan kita mate lilik na panda di bolong laung poka lamban Allah ketomponan susi Allah mangka di tanda balok. Iya betul. Rombongan Bapak Bupati Toraja Utara. Lo melampan ram pemempatu mali lako Papa Saman. Rombongan Ketua DPRD bersama anggota DPRD Kabupaten Toraja Utara dan Sekretariat DPRD Toraja Utara Lo Medan Tepao Rampo Mawe Mata. Rombongan Camat Sesean Seluara Tonang Katonga Rampo Mempatu Mali lako Mama Parangan. Rombongan Bapak Putra Tela Tondon Rampo Mempatu Mali lako Tobalu. Rombongan Mama Putri Gorontalo Rampo Mempatu Mali lako Alan. Rombongan Bapak Adela Buntulangan Tondon Langi Rampo Metua. Rombongan Bapak Jero Tonangka Tonga Rampo Mempatu Mali lako Tobalu. Rombongan Enos Arung Tonangka Tonga
rampo mempatumali lako Lola. Rombongan na Martin Lalang. Tonangka Tonga rampo mempatumali lako Anton Tonapa. Rombongan na Mama Agung. Tongario rampo mempatumali lako Papa Aniel. Rombongan na Mama Agung. Tongario rampo mempatumali lako Papa Saman. Rombongan na Mama Agung. Tongario rampo mempatumali lako Lalang Tonapa. Rombongan na Pongarang Talung Lipo rampo mempatumali lako Pongsaman. Rombongan na Pongarang Solamari. Tongario rampo mempatumali lako Papa Neil. Rombongan na Pongarang Talung Lipo rampo mempatumali lako Tobalong. Rombongan na Pongarang Talung Lipo rampo mempatumali lako Ponggege Batu Anton Tonapa. Rombongan na Pongarang Talung Lipo rampo mempatumali lako Alan Tonapa. Rombongan na Pongarang Talung Lipo rampo mempatumali lako Mama Parangan. Rombongan na Pongarang Talung Lipo rampo mempatumali lako Karaeng Tonapa. Rombongan na Bati Ine Samban Tongario rampo metua. Rombongan na Toding Samban Tongario rampo mempatumali lako Pongsaman. Rombongan na Papa Aroni Totabang rampo metua. Rombongan na Bapak Adeli. Rombongan na Bapak Adeli Batu Nene Telkom Sola Siluna keluarga Londongallo Tonga. Tongario rampo metua Batu mempatumali lako Parapuan. Rombongan na Papa Alta Jayapura rampo mempatumali lako Papa Neil. Rombongan na Papa Oki Malango rampo metua. Rombongan na Nesanti Jomekarre rampo metua. Rombongan na Papa Anona Pasang Lambe rampo mempatumali lako Tobalu. Rombongan na Papa Pepri Pasang Lambe rampo mempatumali lako Papa Neil. Rombongan rampo mempatumali lako Papa Neil. Rombongan na Papa Ardo Jayapura rampo mempatumali lako Lola Batu Papa Neil. Rombongan na Pongonanggala Jayapura rampo mempatumali lako Papa Neil. Rombongan na Mama Ima Jomay Malinau mempatumali lako Papa Neil. Rombongan na Dr. Hendrik Batoteng Jomay Samarinda rampo mempatumali lako Papa Neil. Rombongan na Fiti Faldi Ari Jomay Manado rampo mempatumali lako Papa Saman. Rombongan na Martin Taru Tandung rampo mempatumali lako Papa Neil. Rombongan na Ketua IKT Kota Maria Jayapura rampo Batu Amos Randalinggi Jomay Jayapura rampo mempatumali lako Papa Neil. Rombongan na Tein Batu Papa Seril Jomay Wamena rampo mempatumali lako Papa Neil. Rombongan na Profesor Dr. Yohanes Rante SEMSC Sola Dr. Indra Toyas Agung rampo mempatumali lako Alan Tonapa. Rombongan na Profesor Dr. Yeheskil Mingus Tiranda SHMH Jomay Jakarta rampo mempatumali lako Papa Neil. Rombongan na Neilda Sang Piak Padang Sang Piak Padang rampo mempatumali lako Papa Neil. Rombongan na Bapak Yopi mantan Dewan Toraja Utara Tagari Balusu rampo mempatumali lako Tobalu. Rombongan na Bapak Ramon Lempo rampo mempatumali lako Tobalu. Rombongan na Nene Satris Jomay Pare-Pare rampo mempatumali lako Tobalu. Rombongan na Marianus Tandiseno
anggota DPRD Timika rampo mempatumani laku Bapak Kevin tabe rombongan Marianus Tandiseno Oh, kusang Martinez. batu Bapak Kevin anggota DPRD Timika rampo mempatumani laku Lola Faktor HP, oke bosku, aman. rombongan perwakilan rombongan perwakilan Rombe Tasik Jomai Pare-Pare rampo yang patumani laku Bapak Saman rombongan Bapak Rian Tongario rampo yang patumani laku Bapak Saman rombongan Melki Rantebao rampo yang patumani laku Ponggege rombongan Bati Inedella Barupu rombongan Henry Tigo Pasang Mendoe Nunongan Rampuna sampai patumani lako Papa Gege rombongan Ne Anelson Tongario Rampo Metua rombongan Ne Eko Parinding Rampo Metua rombongan Ne Eko Parinding rombongan Ne Eko Parinding Rampo Metua rombongan Pengosapan Parinding Rampo Metua rombongan Ponggama Parinding Rampo Patumani lako Ponggege rombongan keluarga Bapak Limbong Tongario rampo mempatumani lako Bapak Saman Sola Adinda rombongan Bapak Pita Rantebao rampo mempatumani lako Bapak Saman rombongan Bapak Milan Talulipo rampo mempatumani lako Bapak Saman rombongan Bapak Erni Rantebao rampo mempatumani lako Bapak Saman rombongan Maru Batu Sola Bapak Edgar Tongario rampo mempatumani lako Bapak Saman Sola Adinda rombongan Yosua Allah Tongario rampo mempatumani lako Bapak Saman Sola Adinda rombongan Ros Ampangalo Tongario rombongan Nekiara Tongario rombongan Heri Batu Bapak Jepo Tongario rampo lasang mempatumani lako Bapak Saman rombongan Nekuin Tongario rampo mempatumani lako Tomalu rombongan Bapak Stephen Taba Limbong rampo metua rombongan Nepala Taba Ne Putri Taba Limbong rombongan Ne Selo Taba Tanete rombongan Ne Sandi Taba Limbong rampuna sama metua rombongan Ne Aldi Taba Tanete rampo mempatumani lako Bapak Saman rombongan Sandi Taba Tanete rampo metua rombongan Pengasni Taba Limbong rampo mempatumani lako Bapak Saman rombongan Bapak Jessica Taba Tanete rombongan Ne Arman total lang rampuna sampai patumani lako Bapak Saman rombongan Mama Lisa Jomai Brunei Darussalam rampo metua rombongan Bapak Surya Jomai Tembagapura rampo metua rombongan Bapak Surya Jomai Tembagapura Batu Taba Limbo rampo metua rombongan Bapak Surya Tembagapura Batu Taba Limbo rampo metua rombongan Ade Fitri Taba Tanete rampo metua rombongan Ade Elia Taba rampo mempatumani lako Bapak Saman rombongan Ade Sabar Taba rampo metua rombongan Ade Mada Taba Limbong rampo mempatumani lako Bapak Saman rombongan Ade Mada Taba Limbong rampo metua rombongan Ade Era Tondon Tobatu rampo metua rombongan Ade Era Tondon Tobatu rampo mempatumani lako Bapak Gege rombongan Ade Era Tondon Tobatu rampo metua rombongan Profesor Martin Ari Batu Nenil Lobe Pasele rampo mempatumani lako Bapak Nel rombongan Ita Alpi Makassar rampo mempatumani lako Bapak Nel rombongan Tarung Neda Tuarang Pasang Lambe
Rampo Metua, rombongan na Ponggamara, Pasang Lambe, Rampo Mempatumani lako Posaman, rombongan na Nemandar, Pasang Lambe, Rampo Mempatumani lako Karaeng, rombongan na Nemandar, Pasang Lambe, Rampo Mempatumani lako Tuvalu, rombongan na Paparani, Pasang Lambe, Rampo Mempatumani lako Epi, Batu Mama Parangan, rombongan na Paparapi, Pasang Lambe, Rampo Mempatumani lako Alang Tonapa, rombongan na Rimanuel Lembang, Yoel Sambara, Jome Timika, Rampo Metua, rombongan na Neopu, Batu Menurun, Pasang Lambe, Rampo Metua, rombongan na Ramon, Malango, Rampo Mempatumani lako Karaeng, rombongan na Paparimba, Lowe Batan, Rampo Mempatumani lako Punggege, rombongan na Bapak Messi, Batan, rombongan na Nedira, Batan, Rampo Rasa Mempatumani lako Punggege, rombongan na Nenek Kaca, Buntu Sapan Ulin, Lilin, rombongan na Nenek Kaca, Buntu Sapan Lilin, Rampo Mempatumani lako Pak Rapuan, rombongan na Imron, Wamena Papua, Rampo Mempatumani lako Alan, rombongan na Pongtroi, Wamena Papua, Rampo Mempatumani lako Mama Neil, rombongan na Pongrara, Tondon Marante, Rampo Metua, rombongan na Pongrara, Tondon Marante, Rampo Mempatumani lako Papa Saman, rombongan na Nenek Ewin, Tondon, Rampo Mempatumani lako Pong Ewin, rombongan na Tambaru, Lempo Aya, Rampo Metua, rombongan na Ne Bota, Lempo Aya, Rampo Mempatumani lako Ruben, rombongan na Ne Tandung, Lempo Aya, Rampo Metua, rombongan na Pong Genti, Lempo Aya, Rampo Mempatumani lako Pong Saman, rombongan na Tambaru, Lempo Aya, Rampo Mempatumani lako Papa Saman, rombongan na Patambaru, Lempo Aya, Rampo Metua, rombongan na Pompeno, Lempo Aya, Rampo Metua, rombongan na Halo. Yang dutero pataroy tamang baba, nadikosongkan todo muka lakian. Nah ini to mapayo daw sa papapangan. Lago sipot duterene terong pataroy lay. Uy, kosong lako. rombongan na Ne Bota, Lempo Aya, Rampo Mempatumani lako Papa Saman, rombongan na Ne Bota, Lempo Aya, Rampo Mempatumani lako Pong Grace, rombongan na Pong Ginsa, Derang, Rampo Mempatumani lako Pong Saman, Opo orang ayat to terong iti mati papa tanami. rombongan na Ne Bangki, Tondon, rombongan na Pong Raden, Tondon, Rampo Mempatumani lako Pong Ewin, rombongan na Papa Dede, Tondon, rombongan na Malina, Malaysia, rombongan na Papa Nadia, Tondon, Rampo Rasa Mempatumani lako Pong Ewin, rombongan na Papa Indo, Bunturobo, Rampo Mempatumani lako Pong Gege, rombongan na Mama Temes, Toa Indu, Awa Tiruan, Pabuaran, Rampo Mempatumani lako Ruen, rombongan na Papa Kesia, Mungkin dengan Topaken, Rampo Mempatumani lako Ruben, rombongan na Mama Tijan, Topaken, rombongan na Mama Delisa, Tawau, Malaysia, rombongan na Mama Tesa Obe, Batutunga, rombongan na Mama Nikita, Sandakan, Malaysia, rombongan na Bapak Peno, Lempo Aya, rombongan na Kiran, Tagari, rombongan na Punggenta, Lempo Aya, Rampo Rasa Mempatumani lako Ruben, rombongan na Pompijai, Malaysia, Rampo Mempatumani lako Pong Saman, rombongan na Pompijai, Malaysia, Rampo Mempatumani lako Epi, Mama Parangan,
rombongan na Pongpijay, Malaysia. Rampo Patumani lako Ponggege, Batu Anton. Rombongan na Mamanora, Malaysia. Rampo Patumani lako Ruben. Rombongan na Neputra, Tondon Sibata. Lako Papa Saman. Rombongan na Tikulangi Paranoan SD, Lomebatan Kesu, Rampo Patumani lako Tobalu. Rombongan na Dr. Andus Edi Rantetasak MM, Ketua IKT Provinsi Papua. Rampo Patumani lako Lola. Rombongan na Tikulangi Parangan SD. Tabe, rombongan na Tikulangi Paranoan SD. Lomebatan Kesu, Rampo Patumani lako Tobalu. Rombongan na Bati Nepalin Umpatu Tobalu. Kutolepa rombongan na Bati Nepalin Tongario. Rampo Patumani lako Tobalu. Rombongan na Rita Batu Mamarian Tongario. Rampo Patumani lako Tobalu. Rombongan na Poyori Timika. Rampo Patumani lako Tobalu. Rombongan na Poyori Timika. Rampo Patumani lako Pongbega. Rombongan na Mamalian Timika. Rampo Patumani lako Ponggege. Rombongan na Maroni Nunukan. Rampo Patumani lako Pongbega. Tolepa rombongan na Maroni Patumani lako Pongbega. Rombongan na Maroni Nunukan. Rampo Patumani lako Tobalu. Hancur beda om. Rombongan na Papa Benti Morowali Utara. Rampo Metua. Rombongan na Papa Benti Morowali Utara. Rampo Metua. Rombongan na Papa Benti Sapan. Rampo Patumani lako Tobalu. Rombongan na Yober Parangan Tandukulangi. Jumekare Rampo Metua. Rombongan na Grup Toraya Sipagawaro Batu TS Lome Makale. Rampo Patumani lako Mama Parangan Batu Epi. Kita di atas lakian ini pemirsa. Kita spill dulu. Rombongan na Ketua IKT Tolikara, Jomai Tolikara Papua, Rampo Metantamai, Permonona lako Mapana lako Mamana Nel, Batu Mama. Rombongan na Bapak Indah, Tandung Nanggala, Rampo Mepatu lako Mapana Nel, rombongan na Nenek Tomo, Pangalo. Saloso, Rampo Mepatu lako Parapuan, Batu Rampo Metua. Oke, kita di atas lakian ini pemirsa. Jadi inilah peti jenazah atau erong. Rampo Mepatu lako Inilah erong jenazah. Siluna. Almarhum. Ya to bisa terong Pak. Ini pwede itu alam Pak. Pertama begitu. Kita sudah ke bawah ini, guys. Sudah penuh lagi. Ya di tadi bawah itu ini. nama bukan lakian. Luar biasa. Ini Pak Pak, pasal naik. Sorong saya minta teh. Ya peturutan lu mana? Inilah baru mantap. Oke. Oh, ya, nama itu mau itu. Mita dunia. Oh, nampak ya katiro. Terima kasih, thank you. Kita coba spill dari atas sini, guys. Dari atas lakian ini. Si keliling. Pasang lambe. Kirin. Oke. Jadi inilah rombongan kloter kedua yang akan mempersiapkan diri masuk di ruang penerimaan tamu pemirsa. Sudah sementara atur posisi di bawah ini. Ya. Wah. Parat sekali ini. Oto DP 8919 KD, DP 8919 KD. Rombongan pira mate ini rombongan kedua, rombongan kloter kedua. Ya. Pengendara mobil dengan nomor polisi DP 8919 KD mohon segera dipindahkan. Betul. Wah, Kirin. Oke, baik. Yohanes Pademme. Terima kasih, Om. Oke, baik. Ini sudah masuk ini rombongan pemirsa, sudah mulai jalan. Jadi dia keliling di lantang bagian barat dulu. Baru masuk di halaman. Si sonda modatu, si solong karaeng, tama terang tekalua, tama tandung karonaran. Hei, si sonda si sulonmo, si solong siarangan tolong hoi, datu hoi, tiumba
karay ngoi. Oke, Lamaro. Oke, nanti kita kasih dekat lagi. Kita spill lagi secara keseluruhan ini, bosku, supaya bagus kita lihat. Kalau mobilnya seperti ini. Kainang pampanga daw Kita langit. juga spill di halaman. Kainang tarang gatok bau Start dari sana ini. Masih jauh rutenya ini, bosku. Wah, jauh sekali rutenya ini. Kainang iya tonenena todoloka puanganna. To sega dari lain gombong kama sudiranna. Iya tora tonna di tambu tonna di pangidenan to tanga di kanden nesum tanga di leran buah kayu. Mui pao turulante tondo ka amba diong endekang tangan akande ke disumpa akalangan dirandian talang langgam pini sumpa abembe kende di sai edoke. Diori na tiro tangan akande ka indo na tonto na rusu na tanga mari ipito elona melo di pereran di peliti panaran diong di pumpungan bendo di tingkanan kakoyat di pilasa kabuaya. Iya nakan indo na nain tamen dia tanah na kombong otone de enati tondo ko ilan panean na dodo toku momona na manda situran dari nende na siosoi tanoi sampurari langan noi buaya bendo dado pong kakema bindo risoi sinna nati umba ate lalo nabu itu tema adika si sonda datun na tondo kuma adikan na baabana lembang si sonda to dikasiri datu to dikabanga ampu lembang si sonda to tanga diola bukona tanga di lomban tingayona si sonda datun na rante kalua kara ingena tandung sea si sonda lema atu tengkana kumanasa beso yan na susigalu humelambi mampu padang ti umba tamate bamba na tondo tua pesurunan na pasang alambe laku parunga atong komoto diyongo gaya mata serate diyongo lalongo makaraeng diyongo sabungan late lambung manarangana telepongan tondok diyongo makamban undaga manarang atalame kataka umbo sepaisan mangkau no boy tangkena lamba dio padanga di Papua dio padanga di Timika pamang ngimpul bamba bebasan nenek namang pabalian kada tomatua kumua Yohanes Basang den no pak muka salle mo manara mo susiana na tau sudah umpebelo itondomo na tibali pa bulinganna daw po pole komba batang di kalena mangka mo tapalin ibunto tapalin buwana tapilay lang sa langan katonganan na ulo koy kadera sore yan na to kumulaan na padangan dito Raja Utara inang manarangan na buwane inang londong mabalere na buwane petawa manan na bengki sola tadi sini minna gamaranna asal lebarin di lagu kuari boleh na late rama ulelean satu omora antalambi tealona tadi tegulana latangai aum pile ilangsa lata tole lata tondo buah matasaka upa tapo paraya naman na toko
da anak pangaleon ni tokon na bendan salang alangan na matada tanulona sola patang taunin na tanda bendan tetondota bendan kalotang analangi ibendan siton tongal limoy. Susi duka teh manguran na bangla apa kalian na di loloan mana ditendengan na paisan di loloan lu balo batang anna di bila ilang sa di tondok mabuah matasa nangan katonganan na sarro tau kamban sanga paraya tedau lalong sangang paraya. Oke, kita turun di bawah pemirsa, kita pilih halaman. Londong perang ini mati lalu tandingi talingai lalu dia anak pengosolara bindo tahu tedau tona palondona sama tiang karang ambe etiran dalelena ambena sobon bubanna kayu bulan to manarang umpea keibatan linggina kabaisanan manara diluluan manarangana tetondoko linggina kabaisanan turiyangana lepong bulan. Profesor Dr. Yeskil Tiranda tugasanganna Profesor Dr. Yohanes Rante SMC tugasanganna Profesor Dr. Martin Ari SH MH tugasanganna tangame kata-kataan na manarang tangame kabuoyo na paisan ulula bamba na manarang umpelalan kalau lalan namario inde manarama sumpu di langit inde pande ungkalo batara tua manarang ko paloluan pande ko pataranaka na porongko itondokta na porongko ite dayanan latang tulatung bokulau laku kiringi morandan di pulungku laku pasule matawai lengko dan adili laku sundal lakabutu diomai susial tobanga daomai anna maadikan na tondon ambulembang nabo batu turiana pampangalangi daruhai sipabada abasilang barangan tayo mereka sangka tani lambi mereka aludan digatui sumpuri lagi kau tuan gula lole batara kalan bulan allo makamban lambas seluhuna laku lambi papalumbangan sangka pantarana ditumpu matairan nanay lumbang besalu di malumbang bata bulan nanen na kami ta bingu-bingu manda di luluan lantang kanatondo laku lagi pasang kan nabi sarang laku boli pasang buku kada laku lambi talu lipu pada hati tanan talu pada samba batu lalikan toriong tahun nola baseran dalam tangkelo-kelo tombol malang pandanan talu lipu sintingayo tondona pangarungan danana ne bulu tedong nanai gandan rura mendau sugi di potamuan tarampakana di borongan lubabana tetap dia kita makamban tarubulan tedau lalo makamban lolo sukan daurena tedau tona palondomna
tium ba padangan dito iyasa. Ina nga senga aketo si Turandadi. Malakal lalo si Oso. Keina nga sa marabisara. Keina nga si Oso di po sangka di po panikuan. Inde mano kapala indona. Inde mengkailitang ngombo pantarisan bakaraeng na. Tedong manna na bubunga tongkol. Karambau na pumagasara kana na puturo pasaririan na. Makamban na sanda babatu. Tanda manda malibudan na. Tonto si mga parayangan kalando na sangka. Tidak bisa ramapato langan wayang lamba na dandan paleleang. Todi gara gama suli. Todi gombo darang abutu. Pare pulu na polobo. Date di bati bumbungan. Kaya di ibang bana kesu. Pesulunan na to manurun di kesu. Ton datumuane. Tahun tatua kadandana sangka petinduan na sama Abu Ariu pantana kalau iyan lilina bang kudu tua tarik tikuran dan na padang di pelolara rampulen baduka to tiumba padang di Saloso dolo lebih bulan padang na palalunan kai rara bakamban na tedau lalong Indesiko dan dana sangka Toma kamban ditumpu matairanna Belang na tuhun nasi bukan lembang Tuhun daruma tasilana koli-koli Laku lambi bambana mangkasa Pesulunan tanah talo Koe tondona kasurian salapang Daenanna bate salapang Tondo penakara ege batari boa. Ia nalandolan ni laki padada. Ia nalangka pataunan ni karaeng bayo. Ia matu dibagi telu coy. Se dicapagala apa pada. Si pakatau si pakalebi. Tak kalumpa si pakainge. Tudang si bulu. Melisa kada di potuo. Pantan kada di bomate. Laku lambi bamba Papua. Pesululan tanah cendrawasi inde londongo manaranga pande paliu inde sile tarung kaisaran ditanda bunga kami saran tau kamban angga sitinti dalam kamban na lepo ngambulan kwae manaranga dio tondo na tau pande dio lelean nuran apa bebasan na nene manda toda namaya maya lo orang kana saadan totabi tarunona limbong salu lantang ala tondoko saadan lumbone-bone lambanuan nenena orang-orangan totopo pesimbongan total tambuk Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Brunei Darussalam negeri jiran Malaysia tondokna Hasan Abulkia Daenanna Tomen daw sugi lili inalino Dengka tau tang nisan ni barintiung telelei Tondo malum rumah sapi Tondo tika lalung buluara Tondo kona dikasih idatu Daenanna dikabang ampu lembang Pulang bapa maana Nane tangkarawan amparan petindoanna Hasan Abulkia tunggasanganna Mama Alantana Brunei Darussalam Lagu lambi Bamba mengkendek Pesulunan lepo mambulan Ampa memiliki tanah matari Allah Nanai linggi sangka anak nenek Nanai laibu ada tu di potau rumah Ini tatu maka alusan dapitunna Turnamen dan datuane ilang bamba sarimbano turnamen dan banu apuan nanai mata dapat tangan ada nenek di borong talu mile pemambulan di pasamba batu lali kami kalau lengkara angna pandan matari Allah turna
di tatua ka ada na lepong bulan lagu lambi padang to dio tanah Betawi dio tondokan negeri Niur melambai marilinnya talo Nusantara palisuna umbung taring tikuran dan nah Indonesia nanai bendan kadera katongananna nanai memongan katongananna talung sama lerena Nusantara papamandana Indonesia namanda masa kete tondokta dari Sabang sampai Merauke mendoe telaku lambi nolongan ratu karatui tondokona bangun nampak daenan na mamma apina mile tondokona datu baini dikasih datu tondokona simbolo maniki balo sioso di kabanga ampu lembang todio to tangan lambi pero sokalando todio to mamma lampalanta makaraina isarai lagu lambi Bamba Malinau Pesurunan Samarinda Tidak masuk di lantang karam. Padangan di Kalimantan Padangan hai Limbong Bono Padangan hai Saruran Tiguran